Noj qab nyob zoo rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws. Zoo siab hnub no rov los ntsib tij laug Pem dua ib zaug ntxiv. Hnub no yuav rov los hais txog ib qho xov xwm. Xws li hnub no muaj ib tug tub hluas nws tau sau ntaub sau ntawv tuaj rau kuv hais tias kom kuv pab muab qhov xov xwm no hais no yom. Yog li ntawd peb los mus nyiam no saib qhov xov xwm no seb nws yuav zoo li cas no ne. Yog li ntawd peb los mus nyeem ua ke na. Txawm tias kuv nyeem tau zoo li cas los sawv daws mloog mus ua ke seb yawg hais txog dab tsi. Yawg hais ntawm no mas yawg hais tias puag ta muaj ib tug tub hluas hu Dig Yaj, nws tau sau ntaub sau ntawv tuaj tias kom kuv pab hais rau ib tsoom tub ntxhais hluas sawv daws kom nej txhob thab Hmoob Yaj, tsam ib ntsis ces nej nyob nyuaj no na. Ua cas thab Hmoob Yaj xwb ho yuav nyob nyuaj thiab no? Kom nej nkag siab tias qhov ntawm no mas yog lawv cov tub hluas ntxhais hluas txoj me kev hlub xwb. Kom peb txhob xav mus tshaj qhov ntawd thiab na yom. Tsis hais xeem dab tsi, yeej muaj tus zoo tus phem, tab sis kuv xav hais rau nej ib co tub hluas ntxhais hluas kom nej paub hais tias yog tus twg uas ua rau nej xwb no ces nej hais tus ntawd xwb. Txij hnub no mus nej tsis txhob hais nyam no xeem lawm na. Yog nej hais tag nrho li no, ua ntau lawv tseem yuav muab nej rau txim thiab no yom. Tsis tas li ntawd los cov phooj ywg nej txhob xav li cas rau kuv nyam no, kom txij hnub no mus yog tus twg ua rau nej no ces nej tseem hais kiag nws lub npe muab nws paj kaj kiag saum Fev saum YouTube kom nws txaj muag xwb na. Txhob hais xeem lawm. Kuv tsis nyiam thiab na yom, kuv los yog ib tug neeg uas tsis nyiam uas hais xeem li ntawd. Kom qhov no ces muab ua ib qho kev kawm rau nej no na, kom nej tsis txhob hais txog xeem ntxiv lawm. Yog li ntawd peb kuj mus mloog tsab xov xwm uas thib ob tom ntej no, nws muaj xws li no na. Mas kuj muaj ib tug ntxhais koj kuj sau ntaub sau ntawv rau kuv hais tias, qhov no ces kuv kuj yuav tsis muab tso thiab los yom, rau qhov tias tsam muab tso ces tsam nws ho xav li cas thiab. Ces nws kom xa tsab xov no mus rau tus hluas nraug nyob rau pem Luam Phab Npas, hais tias lub caij ntuj no no lawm thiab ces nws los sau ntaub sau ntawv tsis tshua tau rau koj no ces nws kuj yog nco koj kawg nkaus no na. No no thiab tsis muaj tus puag pw, tus nyob ntawm ib sab li yav tag los lawm, muaj muaj kab mob thiab no ces nws kuj nco koj kawg nkaus no na. Xa tsab xov no tias lub paj tsiab peb caug no tsis tau noj lawm ces kom koj tsis txhob tham tham hluas nkauj, es nws tseem yuav los ua koj niam nkawd tus nyab no na yom. Es tus tub hluas no lub npe hu ua Viv Xyooj no na yom. Viv Xyooj nyob Luam Phab Npas. Yog koj hnov no ces koj nco txog uas koj tus hluas nkauj lub npe hu ua Ntxhiav xeem Thoj nyob rau uas xeev Ub Doos Xais thiab no. Es los ntsib nej li no xwb, peb mam sib ntsib dua na. Muaj xov xwm dab tsi tuaj los xa tuaj rau mas hais rau nej os, es ntsib nej li no.